Ҷлоу ақыҭа, Лаганиахә, схәыҷра гарас иамаӡаз, саныҩеидас, сыдгьыл бзиахә, сашәа хаара ахьалагаз. Акыр шықәса раԥхьа абра Ҷлоу ақыҭа Лаганиахә Инна Ԥшьгантәи Каталаглеи Александр рҭаацәараҿы диит аҷкәын хәыҷы. Уи абра изҳаит иҟәыбҷоу, ихӡырымго, еиҿкаау, аԥсуара ныҟәызго қыҭа ҷкәынак иакәны. 65 шықәса рышьҭахь абра инышәнап ҟалеит иара убасҵәҟьа ихӡырымгаз, убасҵәҟьа аԥсуара ныҟәызгоз аԥсуа рԥыс Даур Инаԥшьба. Аха уи шьҭа Аԥсны еицырдыруаз, пату зқәыз, бзиа ирбоз, агәрагара ду змаз уаҩын. Уи аҷкәын хәыҷ игәыхәтәы дахьахьӡаз, дахьахьымӡаз зегьы ҳара иаҳбарҭан. Уи ҳҩыза иԥсҭазаара акәын, аханатә аҵыхәанӡа ҳагәылаԥшны алахьынҵа закәу ҳалацәажәартә еиԥш. Ҳара хәҩык, фҩык ахшара ҳрааӡеит ҳани ҳаби. Нас ҳахьынхоз Аимара абрантәи 8 километр бжьоуп. Нас ашкол уа ҳахьҭаз, Аимара ԥшь-класск ракәын иаҟаз. Усҟан нас ажәытә ишаақәаз жәдыруеит, аха ҳаб рыцҳагьы ветеран войны, 41-й, 45-й год, дхәын, ишьапы ихьуан. Даур. Даур в одно время ашколгьы дҭыҵын, сани саби срыцхраауеит ҳәа аҩны даҟан. Усҟан рҵаҩыс дҳаман Логәуа Ҷыҷыкәа Нестор-иԥа. Рҵаҩыс диман иара, ҳаргьы дҳаман. Данҭыҵ, сан рыцҳагь сабгьы ус ҟоумҵан рҳәеит, нас дхәыҷын, нас иаргьы уиаҟара еиликаауазма? Дхәыҷымзи ду. Сан Амҷба Спирдон ҳәа даҟан, Џьгьарда дыҟоуп иахьагьы, убригьы Џьгьарда данаан абра аус иуан, убри дхалт иахьеиԥш исгәалашәоит. Даур ус ҟоумҵан, егьи дхәыҷымзи, ҳаб иашьак даан, Еликәа ҳәа Инаԥшь рыцҳа, ани ашкол ахь дымцаӡеит ҳәа дипҟеит. Ани дахьипҟаз игәаӷ шьҭысхит сара, ҳашьа дипҟеит ҳәа, ҳхәыҷқәамзи. Ну, нас убри наҟ сдәықәлеит, шықәсыкгьы ицәыбжьахеит, егьит, аха ус аҩны дрыцхраауан, нас зегь ҳацхраауан, аха иара иаҳа дҟәышын, ҳа ҳаиҵбацәан. Еицырдыруаз атележурналист, аинформациатә уаажәларратә политикатә программақәа рыхҳәааҟаҵаҩ Даур Гант-иԥа Инаԥшьба диит март 16, 1960 шықәса рзы Ҷлоу ақыҭа Очамчыра араион аҿы. Ҷлоутәи ашкол даналга, Даур Инаԥшьба арратә маҵзура дахысны, аргыларатә техникум далганы дҭалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Уантәи диасит Москватәи аҳәынҭқарратә университет ахь. Уаҟа далгеит ажурналистика афакультет 1991 шықәса рзы. Аус иуан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аредакциаҿы, нас Аԥсуа ҳәынҭқарратә телехәаԥшраҿы. Ихҵан ахьӡ Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист. Аԥсны Ахада иқәҵарала ноиабр мза 2000 шықәса рзы ианашьан Агәымшәаразы амедал, Кәыдры аҩхаа ахақәиҭтәразы амедал, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Иԥсҭазаара далҵит ианар 20, 2025 шықәса рзы. Даур 35 шықәса инеиԥынкыланы аԥсуа телехәаԥшраҟны аус иухьан. Аибашьрааноума, уи ашьҭахьоума, иаҳа иахьыуадаҩыз аҭыԥқәа рахьы, аҭыхрақәа рахь Даур дәықәырҵон. Кәыдрытәи аҩхааума, Гал араионума, ижәдыруеит усҟан иҟаз аҭагылазаашьа шаҟа уадаҩыз, шаҟа ихьанҭаз. Даур ддәықәырҵон, избан акәзар, Даур уиқәгәыӷыртә дыҟан, иара профессионалк иаҳасабалагьы. Абасҟак аамҭак аус иухьан Даур аԥсуа телехәаԥшраҿы, ихашәҵару, ахаангьы зныкгьы абри ауаҩ ԥсшьара дымцаӡацызт. Избан акәзар, ателехәаԥшра акәын ҩныс имаз, ԥсҭазаарас имаз ателехәаԥшра акәын. Ҳара ҳколлектив дууп, арҿиаратә еилазаара мариаӡам. Даур ахааны аӡәгьы игәы неимырхаӡацызт. Хаҭа-хаҭала хәыҷи-дуи зегьы дырзааигәан. Уимоу, ҩыџьа ргәы неибархаргьы, дрыбжьаҟазарц далагон. Даур игәра угартә дыҟан, ари иахьатәи аамҭазы акырӡа аҵанакуеит. Нас џьара хьаак умазар, проблемак умазар иауҳәар, дызуцхраауазар дуцхраауан, акагь илымшозар, убри убысҟак иныруан, убри убысҟак ихьааигон, уаргьы убон убри ишхьааигаз. Абас дыҟан Даур, даҽа ҟазшьакгьы иман, нас аԥсҭазаара ԥсҭазаароуп, ауадаҩрақәа ҟалоит, Даургьы иара ихатә ԥсҭазаараҟноума, егьирахьоума, ауадаҩрақәа дрықәшәалон, апроблемақәа иоуан, аха абри ауаҩ ахаан аӡәгьы дгәамҵуа даҳбаӡомызт, аԥсҭазаара дақәгәамҵӡомызт, ихьаа имаз игәы иҭаҵәахны, еснагь дыччон, еснагь алаф иҳәон. Ҳара аҵәын илаҳҵозгьы ыҟан, Даур, уара ушлеит, уажәы дука арахь ахәыҷқәа реиԥш ухы мҩаԥугоит ҳәа. Убыс дыҟан, аиаша басҳәап, Инна, иҭыԥ ҭацәит. Даара дҳагуп, Даур, даара дҳагуп, иахьагьы, уаҵәгьы еснагь дҳагхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟоуп зегьы бзиа иеицырбо ауаа, иҟоуп. Убарҭ дреиуан Даур Инаԥшь. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ҳанҭала, ҳаиқәшәеит курск аҿы, уи нахыс ҩызас, ҭынхас, иашьас иаҳзыҟалаз Даури сареи. Иара есымша дҟәыбҷан, деилган, ахымҩаԥгашьа бзиа дақәшәон. Џьара акы уақәшәаргьы, ҿымҭ-ԥсымшьа ижәҩахырала уиҵәахуан, аиашьа еиԥш духьӡаауан. Жәа мыцхә имҳәацызт, иԥшра-исахьа еилаҳауан аҭыԥҳацәа рацәаҩны, иара ахаан хәымгарак иламызт, дыцәгьахәыцмызт, уаҩы имаҳацызт ҭыԥҳак лзы иакәым иҳәеит ҳәа. Сара есымша сихыхәмаруан, уара иухҟьаны аԥсуа рԥарцәа зегьы ҳашьцәа ракәыз џьаҳшьон ҳәа. Ажурнал «Алашара» аҟны ажәеинраалақәа икьыԥхьуан. Даур, Саида, сара Москватәи аҳәынҭқарратә университет ахь ҳаиццеит, уагьы акурск аҿы ҳтәан. Иара цхыраарак шимамызгьы, ихгьы ныҟәигон, ҳаргьы дааҳхылаԥшуан, аҵара уадаҩрак изаламызт. Шықәсык ашьҭахь агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҟны аҭыԥанҭацәы Даур иԥхьеит Москвантәи, иаргьы деигәырӷьаны дхынҳәит, избанзар усҟан уи аҭыԥ аиура акәым, ус акьыԥхьра уадаҩын. Агазеҭ аҭакԥхықәра дуӡӡа ацын, апартиа анапхгара ахылаԥшуан даара. Даур ддырын, усоуп ателехәаԥшрахьы дшиасызгьы. Даур идура аӡәгьы хырҩа иҭомызт, издыруазгьы, иззымдыруазгьы, иара иусура иԥсеиԥш ибон, аха знызаҵәыкгьы дзаҟараз иҽахырҳәҳәаны иҽыҟаимҵеит. Ателехәаԥшра лаԥшхырԥагоуп, ашьха уаҟараны уҟанаҵоит, аха ухнадыргьы алшоит. Убри ажурналист иҟазара ашәага-зага Даур есымша дҭаӡон. Иаргьы доверие даҟәыҵит, уара, аҭахра. Иҭаҟәа гуманизм, аиашара, амораль. Иара еиуеиԥшым амаҵурақәа ныҟәигон ателехәаԥшра аҩнуҵҟа, аредактор хада, ахҳәааҟаҵаҩ, арҿиаратә гәыԥ анапхгаҩы, адиректор хада ихаҭыԥуаҩ. Ателепрограммақәа «Асабша», «Ахҭыс» ҳазҭагылоу аамҭа реиҿкаара далахәын. Ателехәаԥшраҿы аусура уадаҩуп, аҳәынҭқарратә маҵзураҿы иуоу ала ахныҟәгара уадаҩуп, ҽаџьарагьы аус ууроуп, аха уахь ииугаз зегьы узанааҭ аҿы иугхоит. Ҳәарада, аиҿкаарақәа зегьы рҿы ауаҩы иҵарҭышагашьа иԥшаар ауеит, аха ҳара ҳҿы уи иаразнак ицәырҵуеит. Аԥсны ахы-аҵыхәа иахьӡоит ажәабжь, уи уцәырҵцыԥхьаӡа иуццәырҵуеит, уи еибырҳәалоит. Насгьы иҟоуп атема лыԥшаахқәа, иаҳҳәап, аибашьра атема. Иара иаразнак уӡырнагоит, ма иаразнак уланарҟәуеит. Иахьа аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа зегьы неибеиԥшны аҵарҭыша зымго уаауп. Аветеранцәа инарыдкылан аҿар рҟынӡа ироуа рхы алагӡаны инхоит. Даур уихәаԥшыр, иаразнак иуанаҳәон иԥшра, ауаҩы иламыс цқьоуп. Ателехәаԥшра анапхгара анидыргала, зхәы иаҭәҳәан изфоз ауаҩы мап ацәикит, сҩызцәа ргәы сызнырхом ҳәа. Усура уахьалаго убригь раԥхьатәи абзиабара иаҩызоуп уанқәыԥшу. Уанқәыԥшу, нас, абзиабара аҟами, 16, 17, 18, 20, убри иаҩызоуп. Сара ажәабжьқәа рҟны салагеит 80-тәи ашықәсқәа рзы иҳаҩсыз ашәышықәсазы. Убри инаркны ажәабжьқәа рҿын аус зуеит, нас аамҭа цацыԥхьаӡа ара напхгарагь зныкымкәа, ҩынтәымкәа исыдыргалахьан, даҽа ҭыԥк, даҽа маҵура ҳаракык, маҷк акорреспондентра еиҳау ҳәа, аха сара уи акорреспондентра, ажурналистра еиҳау даҽа маҵурак ыҟоуп ҳәа са схазы исыԥхьаӡаӡом. Убри аҟынтә иахьа уажәгьы ажәабжьқәа рҟны аус зуеит. Ус азҵаара цәырҵыр ҟалоит, умааԥсаӡеи, угәы ахымшәаӡеи ҳәа. Сара иаахтны ажәа дууп ҳәа акәым, ииашаны исҳәоит, сгәы ахымшәаӡац, иахшәарангьы иҟаӡам, избанзар, сара абри аусурахь санаауа, ауаҩы џьара аусура данцо, ицәымӷны дцозар ҟалоит, мчыла дцозар ҟалоит, иҟалалакгьы асааҭ 5-6-нӡа сусураҿ стәаны аҩныҟа схынҳәындаз ҳәа. Сара ус сыҟаӡам, сара абра аныҳәак ахь сцошәа, есышьыжь аусурахь саауеит. Ирацәоуп ахҭысқәа, ацәгьара аганахьалагь аибашьра аан, аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа уадаҩ азыҳәан, аха сара сзыҳәан ныҳәак иаҩызан Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь аделегациа ду напхгара аҭо Никарагуа, Венесуела, Кубаҟа данцоз, сара журналистк иаҳасаб ала убырҭ рцара, раара, рныҟәара, рцәажәара аԥсуа телехәаԥшрала идсырбартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьсиҭаз, сара уи ахаан азыҳәан исхашҭӡом. Иҟоуп ажурналистцәа адырра змоу, измам, иҟоуп ажурналистцәа аԥсуа менталитет змоу, зынӡа измам, иагьашьҭам. Иҟоуп зҽазҵәыхны акритика ҟазҵо, иҟоуп иҟазымҵо. Даур убас дыҟан, ихьмыӡӷқәа дуун. Иибоз, иаҳауаз игәы иҭакны икын. Иара днадҳаланы ауаҩы иларҟәра иаҭәеишьомызт. Азҵаара аҭак, игәаанагара иҳәар илшон, ауаҩы изҵаара ма иара изҵаара ихадоуп ҳәа ианиԥхьаӡоз. Иара аҳәҳәара, ахьӡыргара иламызт, аӡәгьы агәра дыргатәыс имамызт иара ииашара, дшәаны ихырқьиара мап. Аӡәгьы афба ииҭомызт, аӡәгьы данихуамызт, аӡәгьы дықәихуамызт. Зегьы зыхҟьоз ламыс иман, ламыс иман есымша, зехьынџьара. Аха зыԥсы ҭоу уаҩы агха имыхьыр ҟалаӡом, убас ак ҟаларгьы дӡырҩуан, хара дыԥшуа дхәыцуан. Абри 35 шықәса ҽнак иаанимыжьит аԥсуа телехәаԥшра аредакциа, аԥсуа телехәаԥшра амикрофон, аԥсуа телехәаԥшра аефир, аԥсуа хәаԥшҩы имаҵура. Убри убасҟак аламыс, убасҟак аџьабаа убас ахьӡыргара ҟамҵаӡакәан, маҵурала акәымкәан, џьабаала, каламла. Уи дахьымнеиц агәараҭа, дахьымнеиц аусбарҭа, дзыцәажәац аԥсуа нхаҩы мамзар аԥсуа политик иԥшаара уадаҩуп. Аполитик анысҳәа, иҟазшьа ҷыдақәа иреиҳаӡоу акы акәны иҟан. Аилых ҟамҵаӡакәан. Ауаа Аԥсны 30 шықәса рыҩнуҵаҟала Аԥсны аполитика иадҳәалаз ауаа зегьы еиҟараны, ииашаны, ҳаҭырқәҵарала аизыҟазаашьа рыбжьан. Аҭынха уи зегьы иреиҳауп. Абри иҭынха сара агәра згоит ҳаԥхьаҟа иҳашьҭанеиуа абиԥарақәа. Аԥсуа телехәаԥшра ыҟанаҵ уи аефир ахь аусура, уи аредакциахь аусура инеиуа ауаа, уи игәалашәара аихаҳара, уи ихьӡ аихаҳара ишазкызаауа. Иҟоуп ателехәаԥшра ахықәкы аншәарҭоу, аӡлагара алуқәа ианрыбжьашәо аамҭа, ахҭыс, аҵакы. Усҟан ажурналист ихаҭагьы дшәарҭоуп, ҟазак иаҳасаб ала. Уи ахҭыс ма уалахәызароуп, ма уҟамзароуп. Ателехәаԥшра асаркьоуп, убри асаркьа аныԥшылара есымша уазыҟаҵазароуп. Даур ихаҭа дсаркьан. Аинформациа иалахәу аҟаза иажәа ԥҟазароуп, жәацыԥхьаӡа ахәаԥшҩы илымҳаҿ инеироуп, ажәа мыцхәымзароуп, имаӡамзароуп, уи амш ахҭыс иаразҟи еиҩгамзар ауп. 1993 шықәса цәыббрамза 27, 13 сааҭи 30 минуҭи рзы Аԥсны аиҳабыра рыҩны ахақәиҭтәразы аԥсуаа ажәылара иалагеит зҽыԥхьакны ихысуаз ақырҭқәа рҳәынҷаразы. 2 сааҭк иреиҳаны ицоз аиҿахысра ӷәӷәақәа рышьҭахь Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ шьҭыхын аҳҭнықалақь агәаны. Даур Инаԥшьба аԥсуа телехәаԥшраҿы иарбан жанрзаалакгьы ихы ахьԥимшәацыз, инапы злакымыз ыҟаӡамыз, зегьы қәҿиарала иҟаиҵон, аха зегь раасҭа иара изааигәаз ажәабжьқәа ракәын. Акыр шықәсқәагьы ажәабжьқәа рҿы аус иухьан. Даур абри сара иџьасшьоз еснагь, абри ажәабжьқәа аныҟаиҵоз, нас ахҭыс ҭыхны ианааигалак, абри абзац аҿы х-ҳәоук иҩыргьы, абри ах-ҳәоук рҿы ианыҟалаз, ишыҟалаз, иахьыҟалаз, нас еиҭа иззыҟалазгьы абри х-ҳәоук рҿы иара иааирԥшуан. Убри убыс жәақәак ааигон, абри аҳәоу аҿы абри ажәа, жәак иуеилнааркаауаз даара ирацәан. Сара иџьасшьон еснагь абри абас излаилшоз, нас иара абри ажәабжьқәа рформат иҽҭаигӡон. 3 минуҭк, 3 минуҭки бжаки, аха еилыкка ахҭыс ааирԥшуан. Нас иара архив шидыруаз, еиҳаракгьы абри аибашьра тематика издыруа даара дмаҷуп. Баагәарак еиԥш ҳиқәгәыӷуан, иаҳҳәап, џьара ветеранк дҭаҳхуазар, иаразнак иарбан баталиону дызлаз, адырраҭара ҟазҵахьаз, авторс иамоу еилфыҷҷа иҳаиҳәон. Даара ицхыраагӡа дуун Даур абри ахьҳаҵеиҳәоз. Нас атәылахьчара министрра аҿы, нас абарҭ атитрқәа анаҳаҩуа, Даур еилфыҷҷа, иаразнак ахәыцрагьы иҭахӡамызт, ихы иҭан. Уи анаҩсангьы абри аҿар анидикылоз, иара убри аҩыза ҟазшьак иман, аӡәы ииашамкәа ак ҳҩыргьы, ак ҟаҳҵаргьы, ҳаҳәашьа дақәшәон. Нас иҟамлало, сара издыруеит, ари уажә избама, шәынтә иҟасҵахьеит ҳәа акәымкәа, ирхәмарны, асгьы бзиоуп, аха сара сакәызгьы абас иҟасҵон аниҳәалак уазхәыцуан, уаназхәыцлак еилукаауан ус иаҳа ишиашаз. Нас абри анҵамҭа аҟаҵара уаниццалак, еиҳаракгьы абри атәылахьчара министр иадҳәало. Ишәарҭазар, бара ара баанкыл, макьана сара снеиуеит, уажә асинхрон нҵаны иаазгоит, иҳәон. Мамзаргьы, бара бымцан, сара ибзаазгоит ҳәа абри ахәыҷқәа реиԥш зегьы дырхылаԥшуан. Иуаҩышьара даара ибзианы, нас аҵыхәтәантәи аамҭазы аредакторс аус иуан иара, аха анҵамҭақәагьы рыҟаҵара даара бзиа ибон. Абри иҟамлалоз анҵамҭак, нас анҵамҭақәа зегь Даур идугалар ауӡомызт, избанзар иара ишьашәалаз ҳәа акы ыҟамзи, аха уанааиҵахалак ус сгәы иаанагон, уажә Даур иасҳәап, аха дышԥазнеири ҳәа. Ахаан уи сара исҭахӡам, убри ада акагьы бмоуӡеи ҳәа ахаан иҳәаӡомызт. Еиликаауан убри зидугалаз, насгьы изақәшаҳаҭхатәыз. Иус даараӡа ибзиан, иус бзиа ибон. Абри анҵамҭа аниуҭалак, абри аӡы зҵауҭәаз ашәҭ аԥсы анҭало, шәымбахьы, зегьы иаҳдыруеит, нас. Убыс дҟалон, даҽа емоциақәак иоуан, иаразнак абри иааганы аефир иақәсыршәандаз ҳәа. Убыс асааҭ 3 рзы душьҭыргьы, 4 рзы аефир ҳамами, убри иҽахьигӡон. Уи иҵаирхаӡомызт, ма жәабжьк иашамкәа еиликааны, нас уи Даур изкыма уи аҩыза ахҭыс. Иахьа иҟалаз ахҭыс сааҭк ахы аҵыхәала абри ииашоуп ҳәа ахәаԥшҩы идугалароуп, уи азы идыртәу рацәоуп, ахьышәҭҳәа иуаҳаз ала акәымкәа, уагьазхәыцыр ауп. Убарҭқәа зегьы уара акыраамҭа азхәыцха умаӡам, еилукаауазароуп, уус ибзиаӡаны иудыруазароуп. Акыраамҭа стильк наугӡарц уанаҿу, ишәаизаны ахҭы иҭаршәны иҟауҵо уалагоит. Урҭқәа уанырҿу, иуркьаҿыр иааихишьит рҳәоит, иуррацәар иажәа дуцәахеит рҳәоит. Ажәа мыцхәы иажәа ҳәагьы иаламызт Даур Инаԥшьба, имыцхәыз хҭысгьы иусумҭа иаламызт. Даур аҟазшьа бзиақәа иман, апринцип ӷәӷәагьы илан. Иара иеиԥш еилызкаауаз дыҟаӡамызт аҳәынҭқарра амахәҭақәа зегьы, Аԥсны Жәлар Реизароума, Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭоума, аминистрцәа реилазаароума, аҭыхтә аныҟаз, абри абас иҟаҵатәуп ҳәа иаҳәара аҭахӡамызт, иҟаҵатәыз, иутәыз зегьы иара идыруан, акы узахымҳәаауа аматериал ҟаҵаны ишьҭеиҵон. Уи ахы дәықәуҵар иаргьы мап иҳәаӡомызт, аха иара убас ҟазшьас иман, идырра ҵаулан, ишахәҭаз иҟаиҵон. Ганык иадицәылон ҳәа сара исгәалашәаӡом Даур аматериал аныҟаиҵоз. аинформациатә еибашьра иалахәыз Даур Инаԥшьба ажурналист иҟазареи игәымшәареи ааирԥшуан, аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа активла арратә корреспондентс дыҟан Гәымсҭатәи Мрагыларатәи ахырхарҭақәа рҿы. Афронт ҭызхуаз Даур игәыԥ аҿы иҟан Роберт Ламиа, Мизан Ламиа, Геннади Смыр. Иара, Руслан Ҳашыг, Енвер Арџьениа, дара рыхҩык, аԥсуа телехәаԥшра аредактор хадас сыҟан, 89 шықәса рзыҳәан ақырҭқәеи ҳареи ҳаиҿагылараан. Ауаа ҳазхомызт. Иҟалозар, агазеҭ аҿы аус руан, Аԥсны аҟаԥшь аҿы. Уагьы рыда ԥсыхәа ыҟамызт, аха ателехәаԥшра иаҳа усҟан амчрагьы, нас аинформациатә еибашьра иҳабжьаз аҿы ателехәаԥшра иаҳа ацхыраара аҭахын азыҳәан срыҳәан, Шамил Ԥлиагьы инаиаҳәаны арахь иаагеит. Иахьааизгьы иаразнакала абри агазеҭ ирнаҭаз аԥышәа, агазеҭ ауаҩы дааӡоит, ажурналист дааӡоит, икалам ԥынҵа аус анарбоит иӷәӷәаны, убри, нас абри ателехәаԥшратә жанрқәа рҿы хымԥада цхыраагӡа дуны иҟоуп. Убысҭазы иазыҟаҵаз уаҩны дааит иара. Дмарҵеиӡамызт Даур, аԥышәа иман ателехәаԥшрахьы данааи. Агазеҭ дааӡахьан. Ҩышықәса, хышықәса ракәын, аха нас МГУ далгеит, егьа умҳәан, уа аҵара изырҵоз МГУ аҿы лекциак азыӡырҩра мацара доуҳала шаҟа уарбеиауа бдыруеит. Уа баргьы аҵара бҵон. Изхысҳәааз, Даур дааины, нас абас 89-тәи ашықәсқәа раангьы абра ҳанеилагьежьуаз, абри 12 мшы ҳантәаз, шәгәаламшәо, ауниверситет аиҩшара иахырҟьаны, нас Аидгылара агазеҭ ҭыҵуа иалагеит, Единение ҳәа ԥсышәала, урысшәала, Гена Ламиеи Колиа Џьонуеи иҭрыжьуан. Абри еилаҩеилас иҟаз зегьы-зегьы иара иҭихуан, оператор даашьҭыхны иҭихуан. Нас убри Аидгылара аиҿкаара иубилеик аназгәаҳҭоз, рыцхәк аназгәаҳҭаз, Даур иматериалқәа еилыхха иаацәырҵуан, ихроника, Даур ихроника. Иаргьы дазгәдууны иааҭигон ишәындыҟәра, абас ахҳәаақәа лаҭәаны иааирҿыцуан, аха акадрқәа ыҟамызт. Раԥхьатәи агазеҭ Аидгылара ахьҭыҵыз атипографиаҿы убри иаҳирбон, ани иаҳирбон, ара 12 мш ҳантәазтәи абыргцәа рцәажәара, аҿарацәа рцәажәара. Аҭоурых, ҳаҭоурых ҿыц документалтә ҟазшьала ишьақәзырӷәӷәоз ҷкәынан. Уи зегьы ирылшаӡомызт. Иара убри дазҟазан. Нас аибашьра ҟалагәышьеит, аибашьраангьы ижәдыруеит. Даур илшон убра иара ателехәаԥшра ҳтәарҭа-гыларҭас иахьҳамаз дтәаны дахцәажәалар, анахь ак ишьҭыр, арахь ишьҭыр ҟамлоз, аха ус ҟаимҵаӡеит. Амца ахьеилашуаз, ицоз дрыццон иоператор даашьҭыхны. Шәгәалашәоит, Ануаа рхәы. Роберт иакәын ҳәа соуп, сымҩашьозар, гха сыхьуазар саҭарымҵааит, ицыз Ламиа ицеит, Ануаа рхәы иҭырхит, алафгьы анырҵеит, агәалагьы анырҵеит, агәҭыхагьы анырҵеит аибашьцәа. Аҳәызба зкызгьы исахьа ҭырхит, атапанча зкызгьы, автомат змамызгьы, ашәақь зкызгьы, убри зегьы ишыҟаҵәҟьаз иааирԥшын, нас убра хыхь азмах иҭыргаз ақырҭуа танк наганы иқәдыргылан, иара азныҟәаӡомызт, аха иахагылаз аҟәҟәаҳәа ихысны ақырҭқәа аазгоз автобусқәа ԥыхха ишҭанаҵоз ҳәа уи-ҩымбаз акадрқәа ҟаиҵеит, иааигеит Мрагыларатәи афронт аан. Абра иаауаз зегьы еиуеиԥшым ателекомпаниақәа ҳәа нырцә, Урыстәыла акәым, наҟ Франциантәи иаауазгьы ыҟан, Гәдоуҭа аибашьра анеилаша шыҩк ашьҭахь. Зегьы ирҭаххеит абас иԥшьоу акадрқәа. Избанзар, ани ажәа рҳәоит, аха уа ас азеиԥш кадрқәа аҵла ҭыхны иурбар ҟалаӡом, ирҭахын аҵакы змоу, фактаж зырӷәӷәо, фактологиа зырӷәӷәо, Даур иҟны инҭаланы иргон. Зны-зынла иазҵаауан, зны-зынлагьы ирзымдыршәа ҟаҵаны рхы иадырхәон. Уара, Даур, укадрқәа шыргоз егьи иргазаат, Аԥсны иахәозар, рхы иадырхәаат, Константин Ача иҳәон, егьиуан. Убыс даан, игәы ҭбаан, иҟаиҵаз иҵәахны дадтәалаӡамызт. Ицаат, адунеи иахыҵәаат, Аԥсны ахақәиҭра иазкызаат иҳәон. Нас Гиви Смыр иҿы ицалон, Гиви, ҳсахьаҭыхҩы ду, ҳаспелеолог, ҳфилософ, абаталионқәа руак дкомандирхеит. Ус иҟанаҵеит аамҭа. Убрагьы дцаны диҿцәажәон Даур. Уигьы, Гивигьы зегьы-зегьы аинтервиуқәа риҭаӡомызт, аха иаҳа изааигәаз, доуҳала изааигәаз ауаа рҟынтәгьы даатуан. Убыс рыҿцәажәара бзиа иман, дааит, адунеи азны сеигәырӷьеит, усҟан ателехәаԥшра ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ саан, аибашьра анцоз, Шамил хантәаҩын, сара хаҭыԥуаҩ саан. Иман данааилак, абас еиԥш иҟоу, Гиви иеиԥш иҟоу алегенда, алегенда иалҵыз ауаа рыҿцәажәарақәа. Ес, иаразнак иаашьҭнаԥаауан ҳтелехәаԥшра аҩаӡара, аҳаракыра, акадр бзиақәагьы аацны. Аклипқәагь ҟаиҵон нас убри Гиви иареи реиҿцәажәара ибгәаламшәо, абас ашәақәагьы ацҵаны, егьины. Ус дахьушьҭлак убыс даан зны Аацы ҳцеит иареи сареи, Аацы Оҭанди Агәхаа ҳәа хаҵа бзиак даан, Оҭанди абри хатә гәаԥхарала Нхыҵынтә иааз аибашьцәа раԥхьа дгылан даауан, амҩақәа дирбон, иҷкәынцәагьы ицрыхраан. Даауан Гәдоуҭа ҳтелехәаԥшраҿы, шәааи уара аҩны, ашәқәа ахьҿоу шәхашҭыма, џьара акы шәнацҳа, акы егьи иҳәон, рыцҳа, уаҩ бзиан. Зны ргылара ааскьатәи корреспондентк дааит, даанагеит ҳаибашьра аҭоурых ҳхьаа. Даагеит убра Даури сареи. Дааган, уаҟа патугьы иқәҳҵеит, уи Оҭанди дирцәажәеит, аибашьцәагь ԥҭҩык аан ирцәажәеит. Уигьы иаргьы иҭихит, аха Даур икадрқәа наган иналаиргылеит, Даур итәқәа. Убыс иҟан. Даур нас абри штурмовой баталион анаарҵа, абыржәы уаҵәы-уаҵәашьҭахь алахьеиқәра иамшуп, марттәи ахҭысқәа раантәи алахьеиқәра ду анаала ашьҭахь Арӡынба идҵала ажәыларатә баталион ҿыцқәа раҟаҵара иалагеит. Хьаҵра ҳақәым ҳәа гәалашәон. Шаҟаҩ ҳацәҭахаз, аха аиааира аагароуп, ҳаҷкәынцәа рыбаҩ уа рыԥсадгьыл аҿы иҟоуп, иакәӡам ус злоу ҳәа уаагылт. Нахьхьи Пицунда акәу џьара иҟарҵон аштурмтә жәыларатә гәыԥқәа, Даур дцан убырҭ ҭихит. Убри рҽазыҟаҵарақәа. Уигьы иман, уигьы иман. Ани наҟынтә иааз Дроздовцев ижәлан, сыԥсымзар, Даур укадрқәа иҳәон, Даур укадрқәа иҳәон, зегь Даур икадрқәа ирышьҭан. Даур, Енвер, Славик Сақаниа, Ема Хәаџьаа, абарҭ ракәын еиҳарак еидызкылоз абарҭ акадрқәа зегьы. Убыс даан иара. Хашҭра иқәымзаап. Даԥсыуа ҷкәынан, даԥсыуа рԥысын, ԥсыуаҵас аӷьеҩҳәа дышгылаз, игәы шаартыз, иԥсы шаартыз абас изаацәан, дықәрахьымӡан дымҩасит, рыцҳа. Аибашьра атема еснагь иҳаракуп, аха иагьуадаҩуп. Ииашаны исҳәоит ҳәа уаналага, ажәлар ирхамышҭӡац иацы ирыхҭысуаз. Убри аҟынтә арԥшӡара, архиара, мыцхәы ашьҭыхра уалагар, иуқәымҿиар ауеит. Уи азы раԥхьа иргылан аиаша удыруазароуп. Уи ма ублала иубароуп, ма узымжьо имҩашьо ауаҩы уиҿцәажәароуп. Даур дравторуп аибашьцәа ирызку атематикатә дырраҭарақәа, асиужетқәа, аҭыхымҭақәа рацәаны. Ари атемаҿы ихадан зегьы Даур иахь иаадырԥшуаз агәрагара. Артиллериа чақәгылақәа рыла ахысрақәа анхыркәшаха ашьҭахь, ажәылара иалагоит аршьаҟауаа. Дара рҿаԥхьа дҵаны иқәгылоуп артиллериатә чақәгылақәа ирызҭамырхаз аӷа ир рнырҵәара. Аибашьраан акырӡагьы ирацәаны ҳныҟәахьан. Есымшагьы нас агәымшәара ааирԥшуан, аинформациа нас иҭыхны иааҳгон, даара акыр ҳаицныҟәахьан. Еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа нас аибашьраан афронт аҿы иншәарҭан ҳәа акгьы ааӡам, иҟоуп иаҳа иншәарҭоу, иаҳа иандәықәырҵо. Ицныҟәара даара иманшәалан, зны Уазабаа ҳаиццеит аибашьраан, ажәыларақәа анаҟаз аамҭазын. Усҟан машьыналагьы уиаҟара ҳақәшәаӡамызт, уазик ҳаман, аха уи уахь изцаӡомызт. Аидара мҩангага машьынала, нас, борт ҳақәтәаны ҳхалеит, уа ҭыхымҭақәа ҟаҳҵеит, егьит, ҳаныгьежьуаз исгәалашәоит, иҭахаз аҷкәынцәа ҳрыцны ҳалбааит, убра аборт ҳаицақәтәан, убри аидара мҩаԥгага машьына, ас ҿымҭӡакәа ҳлубаазар ҟалап. 92 шықәса сентиабр мзазы Тҟәарчалтәи ателехәаԥшратә вышка иеихсын. Абри Гәдоуҭа аизараҿ иалацәажәон, нас аиҳабы сиҳәоит, ари нас аибашьра, аинформациатә еибашьрахьы иахьииргаз, адунеи аҿы ираҳар, ахәшьара аҭараҿы ҳалацәажәара иҭаҳхра, идҳарбар бзиоуп ҳәа, акыр аҳәара ҟаҳҵан, иақәшаҳаҭхан, Тҟәарчал Ҭемур Кәычубери сареи ҳԥырны ҳцеит. Иҭаҳхит, нас Егьырҭ аҭыԥқәа, ақалақь аҿы изеихсыз ахәшәтәырҭа, аихамҩагьы, абарҭ зегьы ҽнак иалагӡаны ҳгьежьып ҳәа акәын, аха ҳахьымӡеит, даҽа ҩымш-хымш ҳаанхеит. Нас са издыруан Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба Ҷлоу дшыҟаз. Ҳлыбааит Ҷлоуҟа Тҟәарчалантәи, Баграт Уасил-иԥа данаҳҵеит. Иахьа уажәраанӡа урҭ иажәақәа сгәалашәоит, аԥсуаа рыԥсадгьыл аҿаԥхьа ирықәнаго зегь шыҟарҵо. Абри анҵаны ҳаныхынҳәуаз, аԥсҟы зкыз иҳәеит, уара абра ааигәагьы Даур инхарҭа, иаб игәараҭа шыҟоу ҳәа. Нас абри ааигәа иҟазар, ҳаҩсны ҳашцои, ҳнеип, иҭаацәагьы иабгьы дзымбои сҳәан, ҳнеит. Нас зегьы аидхәыцлара зныҭрас иуадаҩзар ҟалап. Агәарц анынҭала, ала шьҭыбжь иаҳаны, аԥацха даадәылҵны даҳԥыларц дшааиуаз, асхарантәи сидырп уҳәаратәы даныҟала, ицәыхьанҭны даагылеит. Сара нас раԥхьатәи аминуҭ исзеилымкааӡеит, аха нас ԥсуҵас уи иаанагоз саназхәыц, сыбжьы сыргеит, шәымшәан, ҳабзиоуп ҳәа. Ус иахьеиԥш исгәалашәоит, абас сааигәыдиҳәҳәалан, Даур дибазҵааӡомызт, шәышԥаҟоу, абааԥсы, шәыӡбахә ҳаҳәоит, шәабаҟоу, егьи ҳәа абас ҳҳәеит, нас ҳахьыҟоу Гәдоуҭагьы ҳшыҟоу, нас арахь сшаанагаз еиҭаҳҳәо ҳаҭоурых сзеиҭеиҳәеит, аҩныҟа ҳнеин, абас аԥацхаҿ ҳнеин, дсықәныҳәеит, фырџьанк сиркит. Нас уахьнеиуа абас Даур ҳәагьы ихцалагьы ажәа ианамҵаӡеит, абааԥс, шәеихӡыӡаа, шәеихылаԥш, ахьымӡӷ шәхы ишәмырган, ателехәаԥшра иаҵанакуа рацәоуп ҳәа абас абжьага ажәа саҳәаны соуижьҭеи. Санааи, нас ус гәырӷьаҵәа, абри абни ҳцаны аҭыхра ҟаҵаны ҳахьааз аасҭа, сара сзы абри Даур иаб дбаны сахьааз, абри ажәабжь Даур, уаҳа аҩны аӡәгьы дыҟаӡамызт, уаҳа аҩ дсықәымшәаӡеит. Абри иахьиасҳәаз сгәырӷьаҵәа сыҟан. Аха нас убыс ԥсҭазаараҿ ус ҟалеит, мызки бжаки ааҵхьан, Даур иаб адунеи иԥсахит. Нас адырра ҳаут, аха нас уи иануҭаху уцо-уаауа иҟамызт. Ашьҭахь ацәымза 40 мш дахьӡаны дцартә еиԥш, арҭ иԥыруаз ҳрацәажәаны ҳрыҳәаны, нас Даур Тҟәарчал дцеит, аха уигьы днеины аҩны иаб игәалашәара ацәымза иҟарҵоз иадҳәало ҳәа уи аамҭа ақәимырӡит. Аҩны дныдгыланы ҽнак ихигаз ауп акәымзар, егьирахь зегьы бзианы еицырдыруа, абри аныуаа рхәы инаркны Мрагыларатәи афронт аҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы ҭыхны, аредакциа иазаашьҭуа, ацәымза ҟалаанӡа, убрагьы иаб игәараҭа иашьцәа рыжәҩахыр ҟаҵаны, аусурагьы ҽахьӡаны абас аҭоурых ду, архив ду убысҟан ишьҭихит, Роберт Ломиеи иареи еицны иҟан. Аибашьраан Тҟәарчал ҳцеит Даури сареи. Уа ҳахьнеиз, нас, арҭ арра еиҳабыраҿы ҳнеин, абрахь афронт ахь џьара ҳазлацо, џьара ицо акрыҟазар, машьынак аума, шьапылоума, сыздырам, ҳашәзышьҭуазар ҳшәышьҭа ҳәа. Нас инахәыц-аахәыцын, иааилацәажәан, машьынак рышьҭуан, абџьар ақәҵан. Абри ала шәца рҳәан, ҳақәдыртәеит. Амҩа ҳахьцоз Ҭоумышь акәын. Амҩа Ҷлоу ала акәын ишцоз. Ҷлоу ҳалсны ҳцар акәын. Ҳашнеиуаз бара амҩан ԥҳәыск ҳаԥхьа дгылан днеиуан. Уара абри илаԥшгьы дааҵашәеит, оҳ, иҳәеит, аа, уара сан дахьнеиуа, иҳәан. Бара абас иҟалеит, абри иааит, амашьына иақәгылази? Иаргьы ҳнаихәаԥшит, ла лахьгьы ҳаԥшит, иара мама ҳәа ҿиҭит. Аԥҳәыс рыцҳа дшанханы иҟалаз лзеилымкааит, лыҷкәын длымбаӡац, ҩымз-хымз цоит, аибашьраҿ дцоижьҭеи. Лнапқәа аалгәыҵалыԥсан, абас дшанханы дихәаԥшуеит. Лара лакәым, ҳаргьы ҳшанханы, уаагыл ҳәагьы ҳзымҳәеит, амашьына ҳзаанымгылаӡакәа ҳналаҩсны ҳцеит. Тамшь анҭадырсуаз абри апост ахьыҟоу, убра абни атанк анрахьрымырхыз, убри ҳақәшәеит. Нас убри иҭаҳхыз убри ауп, нас, уи аамышьҭахь убрантәи шьапыла Тҟәарчалнӡа абри зегь ҳаикәшаны Тҟәарчалнӡа ҳааит. Абри акадрқәагьы ыҟоуп. Даур ахәыҷы инапы данҵаны аҩадара дкыдлан дышнеиуа. Убри сызҵаар сҭахын, зегь реиҳа исгәалашәо кадруп, иара ишԥаҭыԥхеи уи? Уара уи Дызусҭцәадаз, иабацоз? Амҩан ҳашнеиуаз тракторк ҳақәшәан ҳнақәтәеит. Сахьынӡацо шәызгоит иҳәан, бзиоуп ҳҳәан ҳандәықәлеит. Џьгьардеи Ҷлоуи рыбжьара ӡы хәыҷык ииасуеит. Нас Мардароуп, убра ҳәынҵәаран. Ари дкыдлан изымцаӡеит, уа илахеит. Ҳалбааит зегьы. Амҩан ҳәсақәакгьы шьҭаҳхит, абни аӡҟы дрыман, иаауан. Абна ҳалбааит, ахәыҷы даалымихын Даур аԥҳәыс инапы данҵаны дагьындәықәлеит, абри анызбаз, ну, сыздырам, ишысҳәарагь сыздырам. Абри иааскыз зегьы лкасыжьын акамера ааҭыҵуеит, абри ҭысхит. Убриаҟара сыздырам, ажәақәа сызҳәаӡом. Абни Даур инапы ахәыҷы данҵаны аибашьраан, абри аԥсҭазаара бзиеи аибашьреи абри ишеилоубнарбошәа абас сгәы иаанагон. Дабатәидаз ахәыҷы? Исгәалашәаӡом, исгәалашәаӡом уи. Даур ауаҩ қьиа, абри еиԥш ауаҩ қьиа аԥсҭазаара. Даури сареи ҳаибадыруеижьҭеи 45 шықәса ҵуеит, иара амзагьы сгәалашәоит, сентиабр мзазы 1980 шықәсазоуп ҳанеибадырыз. Исҳәар исҭаху, нас, ауаҩы аԥсҭазаара ус иҟалоит, машәырла усҟан сашьа ашьха дҭахеит, сентиабр 16 азын. Сашьа заҵә иакәын, исҳәар исҭаху, ҳанеибадыр ашьҭахь абри Даури сареи аиашьара ҵәҟьа ҳабжьалеит уҳәар, ус баша ҳаиҩызцәаӡамызт. Абри ақәра ду амоуп, 45 шықәса аԥсҭазаарак аҵкьыс ыҟоуп, ишаадыруа еиԥш, даара ҳаизааигәан. Иара нас аамҭала аҵара Москва данцаума усҟан, нас ателефонқәа абаҟаз, аха салам шәҟәқәакгьы ҳабжьысуан. Нас 90-тәи ашықәс азын ара ателехәаԥшраҿы аусура ҳаицалагеит, аха исҳәар исҭаху, уи аԥхьа ҳара аусура ҳахьеицалагаз агазеҭ Аԥсны ҟаԥшь аҟноуп, усҟан агазеҭ уажә Аԥсны, нас усҟан Аԥсны ҟаԥшь ахьӡын. Абри аамҭа зегь иалагӡаны, ишԥасҳәари, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы, шамахамзар, сара Гәдоуҭа сыҟан, иара Аҟәа, аха ҽнак ҳмеицәажәакәа телефонла иҟамлаӡацызт. Иашоуп, ҳара нас ҳажәлақәа хаз-хазын, аха хыхь ишысҳәаз еиԥш, аишьцәа реиԥш акәын ҳшыҟаз. Иҟа иаҳҳәон, нас, шьыжьла, сышьымҭа, нас, арҭ 10-и 11-и рыбжьара, шамахамзар, есыҽны аҵыхәтәантәи 10-15 шықәса ателефон сизасуан. Ну, сгәалашәараҿы уаҩ уаҩын, нас, шьҭа уаҩыза дузырҳаӡом, аамҭа атәы ҟанаҵоит, шьҭа ҳахәыҷқәаӡам. Даара еиҭарагьы еиҭасҳәозаргьы ҟалап, аха аҩыза иакәӡам, аиашьаҵәҟьа сара дысцәыӡит иара. Абра дызцәыӡыз ателехәаԥшра зны-зынла еиҳарак нас ааира ансцәыуадаҩу ыҟоуп, уамакгьы ӡӡом, нас, иԥсҭазаара далҵижьҭеи, аха абыржәы ушьҭан абра џьара даасҿаҳауеит ҳәа абри аҩыза агәаанагара сымоуп абра санааиуа. Исҳәар исҭаху акызаҵәык убри ихьааны сгәы иҭоуп, абри нас аиҩызара ыҟан, аиашьара ыҟан, абри ихатә ԥсҭазаара аиҿкаараҿы цхыраарак сара хаҭала иахьсылымшаз убри даара сгәы иалоуп. Даур илахьынҵа иара инапы ианын уҳәар ауеит, аха убри аамҭазгьы изыԥҵәаз ак шыҟаз гәоуҭон. Ателехәаԥшра аколлектив зегь ашьҭан Даур инасыԥ ачаԥара. Иҳаман аԥсуа ҭыԥҳацәа заманақәа Даур иқәнагоз, иҩызара зылшоз, игәырҩа зырӷьар зылшоз, аԥсуа ҭаацәара хазына аԥызҵар зылшоз, аха илахьынҵа инапы ахиҩон. Уи зыхҟьаз зны данқәыԥшӡаз, Москва аҳәиҵәҳәа ашьхыц реиԥш дгәаҭан ишьҭалаз астуденткацәа дрыликааит курск аҿы аҵара ҳацызҵоз аҭыԥҳа. Урҭ рынасыԥгьы еиларҵеит. Аха Москва иааӡаз аҭыԥҳа дишьҭалан Аҟәа дшаазгьы, лара илҭахын дзааӡаз Москва ақалақь. Даур изыруит ачара, Москва идыргалеит анхарҭа, ажурнал «Человек и закон» аҿы аусурҭа. Аха Урыстәыла аҳҭнықалақьи Аԥсынтәыла аҳҭнықалақьи еиҭнымԥсахлакәа иҽааникылеит. Аԥсуа традициақәа еилоугар ҟалоит ҳәарада, аха зегьы еиларго иалагар, инхозеи нас? Иразҟы азыҳәан акыр уиҳәахьазма иара? Убри сара издыруа убри ауп, абри нас, Москва данаҟаз, аинститут данҭаз, данаауаз, нас, аԥҳәыс диман, аӡӷаб диман, дааит, лыԥшра лсахьа дыԥшӡаӡа аӡӷаб бзиа, ну, са издыруа ауп, это точно, нас издыруа. Саҭамз лцәылтәымкәагьы даҟан данцоз, сан рыцҳа лоуп убригьы хәыҷык сгәы нбжьахо. Сашьа даан аурыс ԥҳәыс диман. Иҟоу урысымзар даашәымгаӡо лҳәан, убри даахгәан. Всё, убри ала иааилаҵеит. Даур иԥшәма дырхынҳәны данишьҭуаз, илаӷырӡқәа игәы иҭаԥсо, иан илеиҳәеит уаҳа аҭаацәара далалараны дшыҟам, егьынаигӡеит. Ауаҩы илшаӡом агха имыхьыр, ауадаҩра дақәымшәар, аӡбатәи зықәымгылар. Урҭ зегьы ацын ҳҩыза иԥсҭазаара, аха убри иара деиҳахон, ианамулак, ицәа иҭаигӡон, ӡбашьа змоуз азҵаара аҳақьым апҟаҩ иеиԥш иԥсҭазаара иагәылихуан наӡаӡа. Уи инасыԥ иара ишиҭахыз ианеиқәымшәа, иԥсҭазаара зегьы иагәылаԥиҟеит иразҟы. Иахьа уа иааир алшоит уи аҩыза алахьынҵа, шәышықәса рыбжала аамҭа аҽаԥсахит. Ҳара пату ҳзақәуп иара иалихыз амҩа, иара илахьынҵа дацәаашьомызт, аха алахьынҵа абла заҵә акамера еиԥш знык иануқәнаклак ихьаҳәӡом, ус иуқәкызаауеит акәаԥ ургылаанӡа. Ирҳәоит иразҟы акгьы аламызт ҳәа, аха уи аҭыԥан ирҿиара днанагон иуадаҩыз, аха ихадаз аҭыԥқәа рахь. Ҳажәлар рҟынтәи хьыӡҳәала ауааԥсыра иара ихь ирымаз аҳаҭырқәҵара. Ари ҿырԥшыгоуп, ҿырԥшыгоуп. Иагьа иуадаҩзаргьы, уара узанааҭ журналистика ианадҳәалах, уи ажәлар еиҳабыреи рыбжьара уара жәабжьҳәаҩны уаныҟала, убри ишиашоу ииашаны аҟаҵара, ужәларгьы пату рықәҵара, уполитикцәагьы пату рықәҵара, алҵшәа, хымԥада, иаиуеит аҳаҭырқәҵарала. Убри иара ирҿиара аганахьала зегь раасҭа иҳараку хәшьароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Дышԥарыдыркылоз Даур ахәаԥшыҩцәа? Уи Даур иакәын, Аԥсны ахы аҵыхәа иадыруаз, гәыкала иҟаз, узықәгәыӷуаз, ипатриотыз, игәрагаз, зыԥшреи зыгәҭыхеи ауаа ирылаҵәаз, ауаа ирыдыркылоз, аҳәынҭқарра ашьаҭа зыхьчоз ажурналист. Аԥсны имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа рзы есымша згәаанагара ҳазыӡырҩуаз анапхгаҩцәеи аполитикатә организациақәеи реиҳабацәа ракәзар, иахьа уи апринцип еилаҳгарц ҳаӡбеит. Ахра общий антәи. Нас ари ажәлари. Сара уажәы азҵаара ақәсыргылап, нас шәа шәалагеит. Аи, бзиоуп. Аҩбатәи. Уи схы иаҭәасшьар сҭахӡам сара, уиаҟара сазыҟаҵаны сыҟаӡам ара. Азыҟаҵара аҭахӡам, изгьы. Аи. Уаҩ гәаанагара. Аи, нас ҩажәак сҳәоит, ҩажәак аҵыхәтәанӡа исыҭира. Даур иԥсра даараӡа гәалсраны ирыдыркылеит ажәлар ателехәаԥшра аилазаара. Убас иалҵит абри аҩыза ахымҩаԥгашьа, абри аҩыза амҩа ианысыз ауаҩы даара даԥсоуп ҳәа ажәлар рыбзиабара. Аԥсҭазаара зегь акоуп акаҿы иуиааиуеит, иҟоуп уара ишубарҭоу ала ианузеилымкаауа умҩа. Умҩа шнеиуа, иадыруазшәа ауаа ушырзыҟаз, улахьынҵа аҵыхәтәантәи амш азы урҭ ргәаанагара цәырнагоит. Са исыздырам, са исмаҳацызт, ҳара ҳтелехәаԥшратә ҭаацәараҿы Даур иажәа, ибжьы ҭыганы аӡәы диқәгәамҵхьан ҳәа, мамзаргьы аӡәы ишакәым диацәажәахьан ҳәа. Џьара зҵаарак иуҭаргьы, џьара гхак ҟауҵаргьы, акы уиазҵааргьы, Даур убри уаҳәашьа дақәшәон. Даур са сзыҳәан ателехәаԥшра дахаҿроуп. Аԥсуа журналистика еихазҳаз ауаа дреиуоуп. Идырра зегьы, ибаҩхатәра зегьы аԥсуа журналистика иазикит. Абри иазгәасҭарц сҭахуп, Даур ажурналистикаҿы зегь реиҳа бзиа ибон ажәабжьқәа рҿы аусура. Ажәабжь иара изыҳәан ус хаданы иҟан. Журналистк иаҳасаб ала игәы былуан абри инаигоз аматериал ишрызнеигоз, даараӡа инарҵауланы дазхәыцуан. Ус баша акәымкәа, убри аҭоурых иаҵанакуа акәша-мыкәша иҟоу аарԥшра дашьҭан есқьынагь. Уи баҩхатәроуп. Даур иҟазшьа хадақәа иреиуан ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа ихы анагара. Аиҵбыратә абиԥара, аԥсуа телехәаԥшра аиҵбыратә абиԥарақәа инадыркны, раԥхьа аусура иааиз аиҳабацәа ҳәа ҳазхәаԥшуа рҟынӡа зегьы дырҩызан. Журналистикаҿы аԥсуа журналистцәа рыбжьара Даур Дука ҳәа иаҳҳәон, иеиԥш ахьӡыргара иашьҭамыз. Ҽырбашақәа акәымкәа, абри адәахьтәи ацәырԥшӡарақәа, ацәыҳаракырақәа зынӡа ицәтәыман иара. Ҳара ҳгәашәаҿ еснагь дуаҩы ԥханы, дуаҩы ҟәымшәышәны, дуаҩыҵәҟьаны даанхоит. Даур хәыҷык иаҳа аекспромт бзиа ибон, аимпровизациа бзиа ибон, избан акәзар, иидыруаз аинформациа даараӡа ирацәан, дызлахәыз ахҭысқәа даараӡа ибеиан, убасгьы ажәа иҿан. Аус ицуразы даараӡа иманшәалан. Иааҟаиҵоз зегь марианы иҟаиҵон. Имарианы, зегь имарианы ицааиуан. Даур иара ихатә стиль иман, иара ида даҽаӡәы имам, иара ихатәы репортаж аҿы ихы иаирхәоз иҷыдоу ажәақәа. Иҟаиҵоз даара ирацәан. Нас иҟаиҵоз зегьы аԥсыцқьа раҵан. Ҳазегьы, иҩызцәагьы, дызҭахызгьы, иуаажәларгьы иаҳзаанхеит иара ииҳәоз, иара ирепортажқәа, иара иҟаиҵоз адырраҭарақәа. Абриаҟара иӡбахә зҳәо, икәша-мыкәша иҟаз, дыздыруаз ауаа абриаҟара гәалсрала дахьрыдыркылаз иунарбоит иара иуаҩра, иҟазшьа, акыраамҭа ргәаҿы дырхамышҭуа, ажәлар ргәаҿы дшаанхо. Сашьа джурналистын, издыруан, аха асҵәҟьа ауаа ргәы далсуеит, асҵәҟьа ауаа бзиа дырбоит ҳәагьы сиздырӡомызт. Ҳаиқәшәалоит Николаи Луц, иара украинатәын. Аибашьраан дҭахоит Очамчыра араион Мыркәыл ақыҭан. Ари ҟалеит 1992 шықәса рзы. Ателехәаԥшраҿы Даур илаф иазыԥшын есымша, иеигәырӷьон, пату иқәырҵон, аҿар дрыдыркылон рықәла еиԥш, иацәажәара бзиа ирбон. Иара, ҳәарада, азаҵәра дуӡӡа ицын, ицрыҵыр ҟалаӡомызт, зынӡа ицәыргамыз уаҩы изгәамҭоз. Аӡы шыцәаз ибеит. Аӡы шыцәаз ибеит. Даур иоуп, Даур дахьаан, Даур дахьаан. Даур дахьаан, Даур аӡы шыцәаз. Иарбан ҭыԥу ахшара иура азыҳәан аԥсуаа, ажәытәуаа иманшәалоуп ҳәа ирыԥхьаӡоз? Иаҳҳәап, уи аҭыԥ ыҟоуп, нас ахшара даниуаз, дшиуаз ыҟоуп. Уажәшьҭа излеилыскаауала, иаҳҳәап, ус аҭоурых аҿы сымԥхьаӡац, аха са сахьынхо, сара имара сынхон усҟан, са саниуаз ахәшәтәырҭақәа ыҟаӡамызт, ахшара иурҭақәагьы. Санду ахшара дзауаз аԥҳәыс лҿы дыргон. Ахшара даниуаз аӡаҟны, аӡы нҭәалан, аӡы ҟәанданы иҟаҵаны, ахшара убра диуан аӡаҿы. Абри Даур Инаԥшьба сара исҭароуп абри ашә. Шьыжьыказ, хәҩык амаалықьцәа рыԥсқәа амцабз иагәылсны ажәҩан ахь ихалеит, Гал араион Папанрхәа ақыҭан. Иаразнак асоциалтә ҳақәа ирхыҵәеит уи ажәабжь. Даур уи авидеонҵамҭа иалхны асиужет ҟаиҵеит. Уи ашьҭахь рацәак мҵыцкәа, игәы изымԥсахӡакәа, уаҳа сиужетгьы ҟамҵаӡакәа, днаҳәны идиван днықәиеит, игәгьы аанкылеит. Абри ала еиԥшӡам ажурналисти аблогери. Аблогер ирԥеиԥеиуеит, ажурналист иуалԥшьоуп. Даур иухамышҭуа аибашьратә кадр иалахәу, аԥшқа знапы данҵаны афронт далызгоз, аҵыхәтәантәи иусумҭа урҭ аԥшқацәа ирызкын. Арбџьармчқәа ирыдҳәалаз ажурналист, аинформациатә усзуҩы аԥшқацәа ртема аҽидныҳәалон. Аха алахьынҵа закәу Даур имҩала ҳахәаԥшыр ҟалоит, иҟоу иҟаму алахьынҵа. Иҟазар ҟалап. Ма аԥсҭазаараҿы ахәыц еиҟәыршәаны уагәылаԥшны, уара ишубо амҩа уҭозар уԥсҭазаара? Убасҟан уара иалухыз амҩаҿы уара иуцәтәыму зегьы мап анырцәукәа, уи ахә ҽакала ишәатәызар? Алахьынҵеи аразҟи зынӡа еиԥшымзар? Зегь ҳлымҳа иҭаҩлоит, мшаҽнеиԥш ҳгәы иқәыҩлоит абарҭ ажәа ԥшӡақәа. Аефир аҿы дыҟоуп ажурналист Даур Инаԥшьба. Акурсантцәа рхаҭақәа ирдыруеит аруаҩ изанааҭ шымариам, аха уи ахаҵа ишиусу. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Иԥхнума, иӡнума, ателехәаԥшра ахан уандәылҵуа, еиҳа ианҭынчроу, амардуан ҭбааҭыцә лассы-лассы иааины инықәтәоит абаҳҭ ԥшӡақәа зқәыԥсоу ԥарԥалыкьк. Уи ашьхыцреиԥш иахьеи-уахеи аус зуа ателехәаԥшрахьы ихынҳәуеит иқәра ахьымӡоу ҳҩызцәа рыԥсқәа. Есҽнеиԥш аус руларц, руалԥшьа нарыгӡаларц. Иаарту ашә аҟынтәи иубарҭоуп дара рсахьақәа. Урҭ днарыцлеит Даур, есышьыжь иблақәа рыла дыччо, иҭабуп шәахьааз ҳәа ателехәаԥшра агәаҿы иаҳԥылоз.